ҭоубоуп, ссирратә уалқьа ишьақәнаго ишынасыгӡо. Уи аҽны аӡынтәи ақәыршҩы шлеицлеиуан, ахаруаа рҟны амш цәгьеи амш бзиеи еилырхӡом, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа нарыгӡалароуп аҳауатә ҭагылазаашьа шыҟазаалакгьы. Рацәак ҵуам арра амаҵзурахьы инарыԥхьо аруаҩ иԥсҭазаашьа зеиԥшроу реилыркааразы атәылахьчара аминистрраҟны еиҿкаауижьҭеи азыҟаҵарҭатә центр. Уи напхгара азиуеит Москватәи арратә академиа аушьҭымҭа амаиор Анри Барцыц. Аҭоуба адкылара аҽнынӡа иҩызцәеи иареи ирылшеит уи амш ибзианы разыҟаҵара. Сара ҭоуба зуеит ҳәа жәаҩыла ирҳәоз ажәа ҵакыдан иаанымхарц азы. Сара, Шьоуа Баҭал Борис-иԥа, гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ҵыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәада ишынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи арԥызацәеи аиҳабцәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишьақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи Аконституциа аҽақәгылашьеи хаҵарала ишыцыхьчо. Асабша аҽны атәылахьчара аминистрра ашҭахь инеит аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы ҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа, рҭынхацәа, рҩызцәа. Дара рыблақәа ирхубаалон ҭоуба шьҭазҵаз ргәы шрыладууз, ишреигәырӷьоз. Иахьатәи амш шәа шәзыҳәан иагьныҳәоуп, ҳа ҳзыҳәангьы ҳгәы ҭынчны, шәаби шәанацәеи шәашьцәа зегьы аџьабаа зырбо, шәа ҳшәықәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа, нас ишԥашәасҳәари, шәа шәҩызцәа, шәашьцәа ԥхашьаны имнеиуа иҟашәымҵан, убыс ҳазыжәланы шәықәыԥшуп. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, даара ныҳәоуп шәзыҳәан, ҳа ҳзыҳәангьы. Шамахамзар, арҭ арԥарцәа зегьы иит аԥсуа жәлар ақырҭқәа реибашьраан иргаз аиааира ашьҭахь. Реиҳараҩык рабацәа аибашьра иаветеранцәоуп, дара ракәзар, насыԥ змоу ракәны рхы рыԥхьаӡоит, избанзар, иалахәхоит аиааира ду 25 шықәса ахыҵра иазку арратә парад. Жәаҩыла арратә ҭоуба шьҭазҵаз аҿар еихыршоит еиуеиԥшым Аԥснытәи архәҭақәа рахь. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.